Саха сиринээҕи гидрометкиин сайта суруйар, бүгүн күнүһүн киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ, Покровскайга 28, Намҥа 30, Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 29, Чурапчыга, Ытык Күөлгэ, Уус Маайаҕа 30, Кириэс Халдьаайыга 26, соҕуруу оройуоннарга Алдаҥҥа 26, Нерюнгрига 23 кыраадыс сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ 23, Ньурбаҕа 25, Сунтаарга 28 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 19, Сангаарга 21, Арҕаа оройуоннарга Мирнэйгэ 21, Ленскэйгэ 28, Өлүөхүмэҕэ 30 кыраадыс куйаас. Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа 19, Орто Халымаҕа 17, Черскэйгэ, Белай Гораҕа 15, Уус Ньараҕа 20, Хонууга 16, Чокурдаахха 18 кыраадыс сылаас. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 17, Баатаҕайлыытыгар 14, Депутатскайга 12, Хотугулуу-Арҕаа Өлөөҥҥө 19, Сааскылаахха 16, Тиксиигэ 9 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс температура 30 кыраадыс куйаас. Бүгүн синоптиктар быстах этиҥнээх ардах түһүөҕэ диэн сабаҕалыыллар. Соҕурулуу-арҕааттан сөкүндэҕэ 50 миэтирэ, тыал күүһүрэр кэмигэр 15-18 миэтирэ түргэннээх буолуоҕа.